Salam alaikum. Inch'Allah, la deuxième vidéo, le discours direct, le discours indirect. Ou la vidéo اللي قبل هذه درنا discours direct ou indirect هضرنا فيه على la phrase déclarative ou la phrase impérative. هكذا. دوكا نديرو la phrase interrogative. الجملة الاستفهامية، d'accord. تاع اللي فيها une question. اللي فيها سؤال ينطرحوا فيها سؤال وشنو هما لي شونجمون اللي نديروهم تبعوا معايا ودوك نتكلوا على ربي بسم الله. alors toujours discours direct ou discours indirect وين la phrase interrogative interrogative. La phrase interrogative. Alors, tout le monde là, s'il vous plaît. Alors, il demanda. Allez là, il demanda. Deux points, les guillemets. Est-ce que je révise ma leçon? Il demanda, est-ce que je révise ma leçon? Alors, le verbe de parole هذا راه في passé simple. Donc je ندير la transformation تاع le verbe هذا. Donc نبدا, il demanda. Alors, كي يكون عندكم est-ce que في الديسكور انديريكت تولي si il demanda, si je يولي il عندي هنايا وشنو عندي دو فوايال يتلاقاو واش راح ندير لابوستروف. Il demanda s'il. هنا عندي le présent. قلنا من قبل ولا قلنا في لا فيديو اللي قبلها قلنا le présent يولي imparfait. Il demanda s'il révisait ma تولي ça leçon ونحيو le point d'interrogation هذا ما نديروش. donc il demanda تخسر ويدا il révisait sa leçon, d'accord. alors il demanda s'il, est-ce que tous les si puisque deux voix il يتلاقاو نديرو l'apostrophe. réviser راهو في l'imparfait علاش راهو في l'imparfait لخاطر هذا le verbe راهو في البريزون. البريزون يولي امبارفي. شوفوا الفيديو اللي قبلها هكذا صح. نزيدو من دوزيام فراز توجور في الجملة الاستفهامية. alors il demanda qu'est-ce que je dois qu'est-ce que je dois faire واش لازم ندير qu'est-ce que je dois faire. alors il demanda كي يكون عندكم qu'est-ce que ماذا qu'est-ce que هذا يولي ce que je يولي il les deux voyelles يتلاقاو نديرو l'apostrophe. ce qu'il, le verbe devoir l'imparfait. je devais, tu devais, il devait. ce qu'il devait faire ونحي le point d'interrogation نعاودو double point ندير un point.
Alors, il demanda ce qu'il devait faire. واش عندي لهنايا présent. Présent, il est imparfait. Donc, est-ce que tous les si ou qu'est-ce que tous les ce que. Un petit peu comme لهنايا. Est-ce que tous les si ou qu'est-ce que tous les ce que. هكذا l'équipe. Marquez عندكم s'il vous plaît. نروحو دوكا نديرو un troisième exemple تاع la phrase interrogative. كي تكون جملة سؤال ولا بلوتو كي تكون في لا phrase تاع الديسكور ديريكت يكون هذاك السؤال يستلزم علينا نجاوبو بوي ولا نو. هنايا شوفوا واش راح نديرو. شوفوا مليح معايا. Il demanda. Tu as révisé ta leçon? Point d'interrogation. Tu as révisé ta leçon? Alors, il demanda. واش ندير دوكا لهنا؟ هاد لا كيسيون. Tu as révisé ta leçon. يستلزم علينا نجاوبو بوي ولا نو. ايه ولا لا. دونك اذا استلزم علينا نقولو وي ولا نو، هنايا واش راح نديرو؟ سي. داكور، نديرو سي. شغل هنا راه مكتوب اسكو. داكور، خاطر كي نقول اسكو لازم نجاوب بوي ولا نو. وكي نقول tu as révisé ta leçon هنا لازم نجاوب بوي ولا نو. دونك dans ce cas là كي تكون عندي une question هكذا تستلزم وي ولا نو. دونك انا ندير لكم هكذا وي ولا نو. لازم في لا ترانسفورماسيون كي نحول ديسكو انديريكت ندير سي. دونك il demande si tu as révisé ta leçon. واش غندير لهنا؟ ندير passé composé. On a passé composé واش يولي plus que parfait. Alors tu as révisé. Passé le plus que parfait واش يولي si tu avais révisé ta leçon. Si tu avais révisé ta leçon. Donc il demanda, tu as révisé ta leçon? Il demanda si tu avais révisé ta leçon. C'est clair? Donc, هاوليك هنايا le plus que parfait. اللي درنا في الفيديو اللي قبلها. Le plus que parfait. هكذا ليكيب صح. نروحو دوكا نشوفو كي يكون في لا فراز لي مو انتيروغاتيف. وشنو هما لي مو انتيروغاتيف؟ كيما كومون، بوركوا. هاي كومون، pourquoi, combien, etc. كاينين بزاف. ترانسفورماسيون تاعهم هذه سهله، يقعدوا هما ما يتبدلوش. اكزومبل، il a demandé combien ça coûte. Donc il a demandé
combien 3 هي combien هنا نبدل برك le temps de conjugaison هنا فاش راهو في البريزون ندير l'imparfait. Alors il a demandé combien ça coûtait. حاول يقول لي هنايا l'imparfait. Donc كيف مع pourquoi مع comment مع combien كي يكونوا هاد لي مو انتيروغاتيف نخليهم كيما راهم ما نبدلهمش. داكور ماشي كيما اسكو كاسكو اسكو تولي سي و كاسكو تولي سكو. هنا combien pourquoi و comment يقعدوا كيما راهم ما تبدلوهمش. داكور دوك نديرو ان تي ريزومي ملخص صغير على لي ديفيرون شونجمون على التحويلات في لي زادفيرب دو طون وفي لي زادفيرب دو ليو. داكور دوك تبعوا معايا ماركيو عندكم وركزوا معايا. Alors عندي هنا الديسكور ديريكت عندي ديسكور انديريكت. Alors نكملوا بهاد لو ريزومي. Alors كيكون عندكم aujourd'hui واش يولي كيكون عندكم demain واش يولي كيكون عندكم hier واش تولي كيكون عندكم donc la semaine prochaine واش تولي كيكون عندكم le mois passé واش يولي كيكون عندكم زيدو في لي طون دو زيدو في لي adverbes de temps. Alors aujourd'hui, demain, hier on dit les adverbes يكفي نديرو ici واش تولي ici واش تولي dans quelques jours واش تولي dans quelques jours نزيدو وحده demain après demain. هادو لي يطيحوا بالبزاف. alors aujourd'hui واش راح تولي aujourd'hui راح تولي ce jour là. Demain تولي le lendemain. Hier تولي la veille. La semaine prochaine تولي هنا اللي يتحول لهنا سي prochain ou prochaine. d'accord pour le mois l'année etc كيما تحبوا. La semaine prochaine ou le mois prochain ou l'année prochaine تولي la semaine suivante. Le mois passé تولي le mois l'année etc. le mois passé تولي le mois précédent. Ici تولي là ou là-bas. Dans quelques jours quelques jours plus tard. Quelques jours plus tard ou après-demain pour le surlendemain. Voilà. Donc on a donné comme un résumé à la discours direct, discours indirect. انتظرونا عن قريب ان شاء الله نزيدو نكملوا في لي لوسون ديالنا. يعطيكم الصحه.
تابعونا. اذا كاين اسئله ما نيزيتي با طرحوهم علينا في التعليقات، ان شاء الله نبذلوا مجهود باش نريبونديو عليكم. كثر خيركم ويعطيكم الصحه وتبقاو على خير.